nang aluang khou kau. Ziangpui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou kau. Ziangpui tan duang lana. Chunganchungs Television zauna bammei guay ta thuanriu e, asei banchatbu zaeng ruhna padeih. Gaanvnei Monday local daily newspaper gansak tuang kapi swmei chammei guayna khang pa ndauhloumei, cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hylou e, Maharashtra state tuang assembly poll hei kanit akhat lungc khou guang puni the twna bam khou, mi state tuang NCP leader Baba Siddique ta Saturday nungc tei kapluai kan the. Daulanei Pastor Day mung hei church nunc rui observe sw gei kan the. RBCC bang khou bammei churches nunc khang asei kum hei luan ruhna chaku tangmei Pastor Day swna observe sw kan e. NSCN khatni GPRNK President Niki Sumi rui sa kanmei kiu thu, Naga political issue hei solution guang ngam makna bammei hei overground leader nunc khatni agent nunc rui Government of India le dungda kariu bam tina re twna sa kan e. Prime Minister PM Internship Scheme hei apply sw khang daulanei rui portal lan pat kan the. Candidate nunc tingkum chuihna khat khou rui chuihna padeih kak khou bammei rui apply sw nuh puni the. Manipur khou kadai swna Valley District nunc khou extortion twmei thu meic nunc ta kadung lana syan neimei thiak khei katupmaimei zaeng rui mi nunc ta tei Manipur Police rui nim khang special team kasiamh thaulou kan the twna sa e. Thoubal District khou tingkum rikdeina chaneimei Higher Secondary English School Principal Pou Sapam Swaminath ta kakaina rui kaikhut latlu naimei zaeng rui daulanei zingbangc tei tamei rui kapluailou kan the. Lebanon khou United Nations UN Peacekeeping Force nunc guang bammei ta Israel tuang bombing sw khou rui security gaanv pungu tei kabiu kanmei ta kandih rikdei rui condemn sw kan the. Dihcham khou ni kumna hylou e, Manipur khou ntaw pat bammei crime, extortion khatni loot swmei thiak nunc lam khou pingdiumei nai the khatni public le police nchamna taanv sw khang kage nai the twna state tuang top police official nunc rui press conference akhat bamna sa ndauh pat kan the. India le Myanmar ramsiat khou free movement regime tii nthak kanmei tang pi rang dat khang ni sw bammei Government of India tuang thek ti hei nuni mak ge twna sana mi thiak hei nthak mak ge thei bansin sinthau dat puni the twna Zo Reunification Organisation rui sa pat kan the. NCP leader khatni Maharashtra tuang former minister Baba Siddique, 66 ta Dussehra ngai tatkei bammei lungc khou katuang office kaima khou rui kapluailou kan the. Prime Minister Narendra Modi ruina zaymei India khatni NSCN-IM tuang kapi nunc ruina zaymei Nagamei kak khou 3 August 2015 nung suai swlou kanmei Framework Agreement FA ta tei taanv swna katupmei lungc khou taanc patlou khang NSCN-IM Sumi Region rui sa kan the. 14 October nung rui kahouna India kapwm khou doctor nunc ruina strike tatkei puni the. Federation of All India Medical Association ruina langmei shutdown zaeng khou rui panty amaan mak khang thu sinina de twna emergency service nunc hei 24 hours taanv sw bam puni twna sa e. India kapwm khou rui state nunc meic khin swna luncha gaymei, ningtingmei khatni talented swmei twna tamruh rui akhiam bam e. 16 October 2024 nungc kiu Mumbai khou nkhamhmei kada lana ngampatmei rui Miss World 2024 khou India khin swna kazauh tat puni. Manipur khin swna Tangkhulmei twna pui Chanchui Khayi hei tat bam e. Manipur tuang ntaimei nummei phuam nunc tuang kariumei COR, COM ruina 15 October louthuan khang charuk khou rui tingzin khang charuk nganv Manipur kapwm khou total shutdown tatkei puni twna kauc pat kan the. NCPCR ruina Muslimmei nunc ruina lan pat bammei madrasa nunc nbang kei lana alau nunc ta formal school nunc khou tiku dat khang khatni state government ruina fund titkei dat mak khang sa pat kanmei lat bam zaeng khou rui lat kei bam the. Meic guayna sports lam ni thei chamlou kho. Doulanei Gospel Youth Soccer Sports tatkeina bam khou Bamgaijang Baptist Church khatni Taningjam Baptist Church kanei talihna Bamgaijang ruina 3 by 1 ngamlou kan the. UBC khatni Khangchuilon kanei talih pi ganv khou tie breaker khou UBC ruina 4 by 3 ngamlou dat kan the. Chengdai Baptist Church khatni Emmanuel Baptist Church A kanei talih pi ganv khou Chengdai Baptist Church ruina 4 by 0 ngamlou kan the. Asei ni Lungkau Baptist Church khatni Thalon Baptist Church kanei ruina khwang ruhna makhailou thuan khou sanalou puni. Town Baptist Church khatni Longchai Baptist Church ruina khwang barona makhai khou sanalou dat puni. Zion Baptist Church khatni Bethel Baptist Church ruina khwang neina minute tamruh khou sanalou dat puni. Khamhmei khang swna meic guayna tingnei lam ni thei chamlou dat kho. Changmei 28 to 18 degree Celsius, neihmiklou thuan khwang 5 minute 15 khou ruina tingzin khwang 4 minute 50 nganv nai puni. Gaanv khou neih ganv gei, zingbangc muang asak nai dat puni. Asei khang swna thu kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.